Kar pejt. Ja, kar pejt. Rad želim na Čevapčič. Ti jih namoraš, okej? Kaj ti povem? Da veliko ti ribe pa takih reči, mi vsake dolg časa kakšnice kar paše. Ja. Ne vem, ne moram reči, da ne maram. Čeprav razlika med tem hrečem polnim je minimalna. Kaj se pejte? Eder je. Eden tukaj je. Djelič je tukaj. A? Djelič je tukaj. Ja? Vej, koliko je malo poseben na Korčula, bi rekel, ne? Pa čisto zelena, ne, če ga gledaš napram temu. Tako stisno. Pa stisno. Aha, vidite, to vidim, ja. To je bila zebana, ne? Kaj? To je bila zebana, ne znam, kaj ti imam. Ne vem. Malo, že se.